Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Jinky. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nasaktanak gapo ken ayat. Isu akasla na pukaw ti panagtalag ko kadag iti lalaki. Ngam nagbaliw ti amin, idinamam mo ni Ignacio. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jinky dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasladya kong kayat ti agayat pay, Roda. Ni, apay manin akas na tibagbag am Jinky. Kasano, kaslaawanan ti mapagtalkan a lalaki. Kitaam, nabayag kamin ka ni Jordan. Ngam insukat nak iti sa bali. Ay na, di kag sa iti kasta. Saan nga agpapadadag iti lalaki? Anya asaan? Ididamo ni Carl. Insukat nak iti sa bali. Diyak amo ti makagapo. Ita, ni Manang Jordan. Ay, anyamot dagita lalaki. Sa nabali, tadaak dito'y agayem mo ang mga dingay latakan ka. Ay, naimbaglaan ng Roda. Taada kang agpaiso. Siyempre, iso adi mo pagpapadain na iti lalaki. Depende day ta iti tao. Di ka kaya't aparigatan kan pangnamnamaan Miller. Iso nga ibagak itan ti pangadeng ko, maipapan iti ayat nga idatdaton mo. Jinky. Pasensya ka kuman. Ngam talaga ngamin nga awan ti mariknak a panagayat kan ka. Iso nga agsapol ka kumalangan iti sabali a pangidatunam iti nasudi nga ayat mo. Ngam ay ayatan ka, Jinky. Nakasagana ak ang mga ramid iti amin nakabaalag. Tapno maipanaknag ko, ti panagayat ko kan ka. Pasensya kan a talaga, Miller. Ngamin, uray anya ter aramidak. Diyak maisuro ti bagik ang mangayat kan ka. Iso ang maawatan nak kuma. Sige, Jinky. Awan ti maaramidak, no day ta ti pangadeng mo. Narigat mat, no ipilit ko ti bagik. Sapay la kuma tadinak kagura, Miller. Gaputa saan mo't laang anasaya at titurong ti relasyon ta. No si kalaang ti agay-ayan. Jinky, apay adi mo kayat ni Miller. Naanos mat kan nataar. Awan ti sumgar adut-dut ko para kan kuana. Kastala ang dayta. Anya? Narigat mo't ano song batak. Awan nga rod ti marik na kapanagayat kan kuana. Amang ano saan mo't laang nga agbalin a successful ti relasyon mi. Sabagay. Narigatan. Nasaysaya at ti agsigurado. Ngam ti agbabawi ak tumat laang iti udi na. When matkit di Iso asika, di kag dardarasudos. Adalam pay nga umuna ti kinatao ti may sa alalaki, sakbay asong batam. Tapno di kamot maipada kanyak. Ha? Kitaan nak. Naminduan alinoko dak, ajak ammo ti makagapo. Iso day ta ti panunutam. Wan, Jinky. Ngam, day ti matimakunak. Di mo isara ti pusom kan ni ayat. Tapno masarakam ti lalaki at talaga aparakan ka. Pasensya kan at talaga, Miller. Talaga nga awan ti uray basit amariknak a panagayat para kan ka. Maawatan na kuma. Sana bale. Mabalin tamat ti agbalin anasingad iti tunggal maysa. Kas maysa nga agpagayam. Mabalin mo nga ibaga kanya no addaman parikot mo. Pangaasim, Miller. Di ka agdumog. Sungbatan nak. Ibagam amaawatam ti amin. Ala, wanan, Jinky. Maawatag, no talaga adi nakayat.
Magananat ka kanayon Jinky. Nang runa ta babae ka pa'y. Wan manong Ignacio, kat agyaman nak iti concern mo kanya. Wen, Jinky. Asidag ngamin kada kayo ababalasang ti paggad. Iso amasapol nga gananat ka. Nang runa ita apanawan, nga doon ti mapaspasamak at dakas iti aglawlaw. Wan matkit di manong Ignacio, kabut-butang nagpaiso. Di tay ammo ti panunot ti tunggal maysa. Ket anya ngay, itulod ka din ijay dagus mo. Ay, wan man manong. Kas lang amin nasakit ti ulok. Alang arudan, Jinky, lumugan kan, tapno makaawid kan, kat makainanakamatan. Intulon na kamat ni Manong Ignacio, edi kalman. Wan ay mi, mabainak nga rod amang ibaga nga uray sa anon. Amang no sa bali ti pangipapanan na, kat di na kun kayat nga asit ganpay. Uy, madanagan adidan asitgan. Sa bali man ti taray ti panunot mo ay mi. Joke only, Jinky. Si kamat. Ngam amom, maapresyar ko man ti kinasingpat ni Manong Ignacio. Mariknak anapudno kadagiti ibagbagana. Ha? Wan ay mi, naiduma kadagiti na amamok alalaki. Uy, amangan mat nga agayat kan kuana. Ha? Jak amo ay mi. Ngam no kastaman bilang, awan mo't siguro ti parikot. Gaputa mas siguradok ananak man ni Manong Ignacio. Duma ka kadagiti na amamok alalaki. Mariknak ti kinapudnong kanyak, kan ti senseridad mo. Jinky, Iso nga itamat laeng. Aklo na kung ti ayat nga idatdaton mo, Ignacio. agyaman ako na Jinky. Kunaklakit din no din nakayat. Gaputaman no atawan tinagbaitan ti edad ta. Para kanyak, numero laeng ti tawen. Saanan anapatag, no adayuman tinagbaitan ti edad ta. Tinapatag, kat ti kinapudno ta iti tunggal maysa. Husto ka, Jinky. Panagayat kan kinaawatan ti kapatgan iti may sa relasyon. Kat saanen anapatag no ubing wenno inauna ti maysa. Juan Ignacio, ngam sapay la kumaa, tadi mo ibaga alala ka enak. Gaputa na pasungbat nak adagos. Jak tupulos panunutan dayta, Jinky. Gaputa saan at ikinabayag ti panagaram ti pagbasaran. Ket agyamanak ta inayatnak. Juan Ignacio, gaputa ay ayatan ka unay-unay. Unay kan, Jinky. Ni Manong Ignacio ti kinayat mo. Ha? Apay ko man ni Ignacio ti kinayat ko, Roda. Kat nagadayo ti nagbautan ti tawen nyo. Inauna nga amang ngamsi ka. Kat anya ko ma, tinapatag, ay ayatan mi ti tunggal maysa. Saan abalin nga adayo ti nagbautan ti edad mi. Jay matlagayam lakay ti ururayam. Iso apinaay mo amin nga agar-aram kan ka. Ha? Ultimo ni Miller ang nagtaer kan na anos. Pinaay mo. Kat anya nga rod ti mabalin ko. No ni Ignacio ti nakariknaak iti panagayat. Kan, adda aya mabalin ko. No ni Ignacio ti naikari para kanyak. Amok ani Miller ti kayat mo para kanyak, Roda. Gaputa na singad kayo nga aggayam. Ngam saan mo't nga rod mabalin asong batak latan nga uray jak ay ayatan. Gaputa ang mga no siyak tumot laang ti agbabawi iti udi na. Takunada nga roden, no awan ti panagayat iti may sa relasyon, awan mo ti ragsak amarik na. Ken, mabalin asaan nga agbaligi day ta relasyon. Sa bagay. Iso pasensya kan, Roda nasairak nga minitimbagam. Jak amo no pudno ka agayam, wano saan. Ay na, gayam na, friend.
Ngam, apay nga rodakas di timbagam. Ngam, dahito ti maibagak, Roda. Uray no laklakay nga amang ni Ignacio. Masiguradok, ajak tulumdaang iti danana. Asino di kasla lumakay akaduang balasan ka? Asino, Nana? Tengay ka na yun na mangitulod kun ka. Kayan ayat mo ka di day chay. Ah, wan Nana. Ni Ignacio, boyfriend ko. Anya, boyfriend mo day chay kat kasla anak nakamutan. Ha? Katuan, madlaw nga adayo tinagbaetan kitawan niya. Apay, awan ka din ti sabali nga gusto kun ka. Adamat, Nana. Ngam, nimat ngamin Ignacio tinakarik na ak iti ayat kan ragsak. Ah, ay jaka mo kun kabalasan ko. Ubeng kan napintas ka. Ngamlakay ti pakiasawaam. Awan mat siguro ti parikot, Nana. Tasyak mat ti makiasawa. Ay, wan ba't kit di Ngam no kas jay alumakayan. Si kanto ti nakakaasi ang mga iwan. Sana bale, Nana. Tasyak tumat ti masaknan iti dayta. Kat no kas taman bilang, siya kunti agparikot iti dayta, gaputa kinayat ko mat. Ha? Ah, sige, Nana. Panawan kayo pa ditoy. Amangan ngamin no maladaw akon iti trabaho. Anya ayat ti mapaspasamak ken ka, Jinky. Itay pala pumpunasam day tarupa ma. Kwa. Isumot lagayam. Agsangsangit ka mo't. Apay, adda ka di parikot? Adda di yung nagkinaawatan ka ni Manong Ignacio? Awan, Amy. Ngam apay nga rod. Uy, Jinky. Urnusan man talangam. Saan tayo pa lang anag-in? Kastakan? Kasanumot ngamin. Masaksakitan ak unay. Taapay. Gapo ka dagiti sasaw dagiti tattao. Saan kami pala nagkalay sa kani Ignacio? Ngam nagadun ti mangmangag ko. Tinasakit. Mismo pa'y nga ikit ko ti maysa na laing agsao. Anya nga may tibagbagada, Lakay ka nun ni Ignacio. Ngam apay nga isupay ti inayat ko. Idinto taadumot ti ububing. Ay, unay lakit din dagiti tattao, Bye-bye amon dagi jay. Awan la ti maaramid da iti biyag da, iso akas jay da. Amy, Kaya't dagiti dadakkel mo ni Manong Ignacio para ken ka. Iso adi mon pampansinan ti ibagbaga dagiti tattao. Awan mo ti maitulong daken ka. wan matkit di Sikan amis mo tinangibaga, anaanos kan nasingpat ni Manong Ignacio. Kan imbagampay nga ay ayatem unay. Iso adi mon pampansinan dagiti ibagbaga ti tattao. Planuan nyo kit din ti panagkalay sayo. Jinky, naragsak ka kadimot lang iti panagkalay sata? Unay-unay, Ignacio. Gaputa agasawatan. Kan may sa, masigurado ka saan tag na agsinapay. Wena, Jinky. Ikarik dayta, gaputa ay ayaten ka. Agsina taman, gapo siguro iti pagkasapulan para iti pagbiag. Wan Ignacio, ay nakaragragsakak unay. Kat, apay nga ron nagluluwa ka. Luwaday to'y tiragsak, Ignacio. Gaputa iti, ar-ara pa apaglaang asika ko mati makadwa iti tungpal biyag ko. Ngam ita, sinong bata ng ti Diyos ti kararag ko. Agpada tayo ti anapaap, Jinky. Kat ita, pinatgan ti Diyos ti amin. Isungagyaman tagan kwa na. Kat aramiden tamat ti pagrebangan ta kas agasawa. Wan Ignacio. Umayan ni Amy.
Ay na, Jinky! Maayat hanak, kan maragsa ka nak amang kitkita kan ka nakagawn. Ay, nakapimpintas ka. Kastamot kan ka manong Ignacio. Maibagay unay kan katibarong mo. Ay na. Agyaman kami unay, I mean. Agyaman kami, Ivy. Ay na. Happy wedding. Congratulations and best wishes. Agyaman kami. Uy, Jinky, di ka mang liplipat Nga uray ko nada nga itangad dan asawa. Kat isun ti best friend mo. Sumarsaruno akon kwa na ha. When I me, namnamaam dayta. Anya ti makunang bakit? Mangbangon ta ko maitinegosyo ta. Katwan alakay, kabaalan tamat siguro nga imatunan. Anya nga ang negosyo ti kayat mo. Tangay asidag ti balay tayo iti highway. Pagadalan, kan na duma-duma nga establishmento, mabalin siguro ti pakanan. Ay katuan bakit? No iso ti kayat mo. Padasan ta, kat no mapaduras ta, dakkala pagyamanan ta daytan. Ngam no saan mo't, di, padasan ta manan ti dadduma ang negosyo. Jinky, bakit? Amy, at to yung timirihin tayo. Agyaman naklakay. Awanan yaman na, panawan kayo pa'y ditoy. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Sige nga Rod, lakay. Sige laang manong Ignacio. Ay na. Makapaapal ka talaga, Jinky. Oh, apay ka di manan. When tanaganos ti asawam. Ay, wan nga Rod, Amy. Diyak ipanakal, ngam talaga anaanos ti asawak, nga uray kunada alaklakay ngam siya. Bye-bye amon dagi dyan nga ibagbaga ti tattao kunak manen. Naggasat kan tupay ka ni Manong Ignacio. Kan kita aman. Napaduras yung adagos ti negosyo yung. Wan nga Rod, Amy. Pudno gayam ti kunada. Ano ayat, kan pan nakaawat ti pagturayam, nabaligi ti may sa relasyon. Ay, Jinky, balasan ko. Pakawanin na kumaa kadagiti imbagbagak ide may papaniti asawam. Awan kanyak day jayan, nana. Nang runa ita, tanaragsakak iti sidong ti asawak. Dayta nga ron ti pagbain ako na'y balasan ko. Kaso nga ni amin nga imbagbagak ide. Kunak no agrigat kay ti sidong ni Ignacio. Ngam saan mo't gayam. Tanagnam ay tibiyag mo ita. Ala, di yun panunutan day jay, nana. Nagyaman na ka. Gaputa din ak ginura balasan ko. Saan nga umdas day jay arason tapno guraan kayo, nana. Kasta talaga. Numaminsan, adda pa kailawanan tayo nga ibaga, ama ikontra iti pada tayo a tao. Apay nga agsan na ay kamat si Karoda. Italaang ngay may ka dito'y balay. Kastapay ti jar mo. Ay na, kasmat kininana Rosa Jinky. Mababaiнаkan ka. Gapo ka dagiti imbagbagak iti. May sakamat. Kunak mo't alipatan yun day jay. Sana bale? Jak mo't sinakit dagi jay? Ay na, agyaman ak friend. Wan Roda. Agmerienda tayo pa'y. Pangururayan tayo iti maluto a lunch tayo. Ay, uray saanan. Agawid ak matlaing tun madamdama. Ay, saan na? Di ka pa agaw-awid. Umay matlaang ni Miller inton madamdama. Iso nga aglalang lang tayo amangan. Takas taa talaga ti aggagayam. Adu dagiti panangupay da kanyag, idi makiasawa akin ni Ignacio, Mr. Lonely. Ngamjak ida ingkang kano, gapo ta tinapatag kanyak, ket ti kinapudno ti panagayat mi iti tunggal maysa. Ita, lumakay kan bumakit kami ni ti asawa. Addaan kami meten iti appo, ngam naragsak kami lata nga agasawa. Alakastan, katagyaman ak unay, tuy pagayam mo, Jinky. Jinky pagayam ko, agyaman ak iting ka pa nang ipatulod iti pakasaritaam.
Saan atubeng ti adayo abaet ti tawen no may papan itinapudno nga ayat. Tinapatag, naragsak ti relasyon nyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan at Jinky, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.